Les péalofa de kake mi dong bea mea. Mi ponko yi subole awa oku e dolele ome. Voa, so e pedeo ya, e doye de gbava, e tona, sida. Min popo abota sisina sida, alo le ola ola dadoan. Voa, e mon bobo ya dodo di ole, ne mia jaye. Si ele mia kwele nyayamene. Ele jole hihe vide ke nkuvi matin po wame. Hihe ke me okponato dole kuin kwa mwandi. Dole le obe dume. Le dole ki obe dume, si ele agbe totome enea, e dole ke yo me do nona. Alo dole kui ke yo nana doyawa. Nyande no viveveo, ele jole, e du ke oyo nambe, e do baba du meame. Ya, kamu bisa jadi awa. Dumenga so yo mekpembe homea, le do amea. Home ke wele awa weni, plibodo. Anibran. Atikesi, hepatiti, kumusu, kunyonu bondombe do. Si sifilisi, kusopis. Kudo adome sasrabe docho. Ipiki uvaia, woni aya dudurele do baba be douame. Mia me fomekane ka ketona anigbanwa ya bugbidi. Abota sisi ke wevalea le gble do dome si gbegble bodo ene. Ejidele ponami, bado gameke amejo leva, e biobe ya kolupona dumega. Amejro akwe fio yo mekwe, ono zame kloyande. Et to baba be du meto se okpata nyewe zolo mira te kwa mire mako miawe zonvado e fio yo me kwembe fio same e fio ke se undoa Amesiamele do baba dume. Mi fonyo de a. Iva bodo fie. Be mia ponu poso a wabe mokewe. Amegbeto le jile miantia. Don tia. A wade ye benyi yodo. Be yua umi keke. Amegbeto pada uto. Amesabe dodo ya ole glenu le mia dome. Voa mi toji. Doa mia bebebe se ole ja vovo. Amesiamele do baba dume. E toji na ku enjebe made. E batango wo. E nukegle. Afetonga. Made amede fiomi. Amegan sida. Ego, mi fonyo de a. Ufabe masonu senye. Aso wo dona miye. Ameke todo la tufe. Donu fwe ko wana miata. Ameka sida. Enke mi glonyo. Famille di inu andodwe. Enya defu. Ameke we ape homele wa. Omba sugbon. Blibodo. Munyapo feve sese kunu haha. Weja fosande ya. Kenkwe makula pe dogo na mia. Made kuku na mia yeste o be mia pero tinye. Ni le jawo nu pada de odo tue. Mi do tom.
Et moi que Jim tona gbena gbetwa we ya. Ni atodi so ape monu sugbon ke we la gbeton ti adi. Ehun be mole. Pototo be mole. Kudo efuno na ebe via. Ehun be mo anyi kadodo la meke batu awe kwa meke mbe atome. Agbeton bana eto ato elanu o mama monsieur. E geplonu. Abri! Allo Kakla! Hein? Atike Sido. Apito Sida. Honye mula ten perontio gareme na dola mene a megbetoa. Atike Sido. Apo honranyo va evembe amegbeto matemba Sida to emudu amemeo. Kodondo be mo chanle. Na me wololon ko fi kuku mado kwa me buke badwa. Edena mo be male. Entia. Mi aiesteo, mi chamo adidwe. Apeta Sida, lo pompo nuede. Vo anya ke le akwele. Le apitobe la meade. Le oronado. Mukbo tapu nyabi agbetobe nusia. Ye ni sojavi kewe lebe la mea. Si sojavi heto kewe le hukame. Ye o wuna mia fofoku mia dadawa. Entonye ni ma wu sojavi wo. Ne okukwa agbetomu gbado nusio. Soja vino benyale don pontolo. Mila tem plombo la do la mene po puade kakala wi kademe. Ola be Sida wame. Wa nya wenyi jirula o. Apeta Sida. Ame pitoke inu yatoga. Mupa kwa tike de pela bledo mea. E mo de kape. Mube de kape ke la enyi ayejeje. O mama elanu asanke obudeo. Ne mi wolonwa mi chagbeji nono alo anosa ko fikuku. Ti se walo. Wale miato miade. Agbeto la ke nwodo ese ya odia. Amesia mele doba badume. Et nous que we bronso aye jentia ne chifie amesia mene mionu. E fonovio amesia mene no ebe tepe ne sogbea. Atome sasala na mianya ne mialuti. Mudola to le miago e dono te bom. Fifi kenye kudo mi be do afide kpo idolele obi boboa le wa be do amea mbube fifia minyanu ke mia o ajaye na Sida mi manya ya ku miato ku ehlo ku hometo ne wa jaye ne to badaya mi don se ameke we bevoa ne mi odika mi adu Sida ji me ya no wo mi awea alo dole ku Sida nyanu Sida